Ũsu nĩ Joseph Kĩtheka, na ĩndĩ tũendee na mbee na maũvoo makonetye asu, tũthi kũya ngalĩko sya Makueni. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwamũweta mũtũtia mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki ta ũmwe katĩ wa atongoi ala mokitĩie Kenya yĩthĩwe na syama mbingĩ sya kĩũteti. Kibwana, na ũla waĩ mũtai wa Kibaki, nĩwamũweta ta mũtongoi woonanisye ngelekany'o nzeo ya ũtongoi, ayenda ndongoi ingĩ syose ngelekany'o yake. Kibwana nĩwaendeea kũmũkathĩĩa Kibaki, aiweta nĩwasangĩie vanene kũete maendeeo kauntinĩ ya Makueni, ta kwĩkĩwa lami lelũ wa kuma Wote kũthi Makĩndũ. Caleb Kyalo Mũtũnga nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kaa na vala nthĩ ya Kenya yĩna kĩũyũ ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, Emilio Stanley Mwai Kibaki, kũtangaswa Wakatano, ũla waĩ mũtai wake nthĩnĩ wa ũtongoi wake ta mũsumbĩ, ngavana wa vaa Makueni, Profesa Kibwana, nĩwaelesya kana mĩlati mĩnene vaa Makueni yambĩĩsye ĩvinda ya Kibaki, na kya mbee nĩ lelũ mũnene kuma Wote kũvika Makĩndũ, na ĩndĩ mũlati wa Thwake na Konza. Nĩwatũtetheeisye ta lami ũũ wa kũvika Makĩndũ. O na syĩndũ nyingĩ syambĩlĩlaw'a sya Konza, sya Thwake, isu nowe wambĩĩsye. O na itw'ĩka yu kũminũkĩlĩĩlw'a kũendeea na kũthũkũmwa na andũ ala mevo, mũndũ ũla wa mbee kwambĩĩa Konza, mũndũ ũla wa mbee kwambĩĩa Thwake nĩ Kibaki, o na mavalava amwe maendee na kũminũkĩlĩĩlw'a ma lami. Kibwana nĩwaweta ĩmwe wa mĩlati ĩĩ ta yaendeeie kavola ĩtina wa Kibaki kwĩvetanga kĩvĩlanĩ. Nĩwamũtambũa ta mũsumbĩ ũla waendete kwĩthukĩĩsya mũno ene nthĩ na kwĩkĩa mawendi moo maananĩ. No kĩndũ o kĩthũku kana eevetanga syĩndũ imwe wambĩĩe nĩsyakinyie o kavola, ũkesa kwĩthĩa mavalava amwe mataaĩsa kũatĩĩwa nesa, lami ũkesa kwĩthĩa nĩwavika kũu ta lami Mbooni, lami Kaiti, lami Kĩlome. Nũndũ ĩvindanĩ yake isu nĩsyambĩĩe, na o na ũla wa Kibwezi kũthi ũvika Kitui Mwingĩ, o naw'o waĩ mavukunĩ ĩvinda yĩu ya Raila nake. Nthĩnĩ wa kĩla kyesĩkanie ta multi-party democracy, Kibwana nĩwamũweta Kibaki ta waĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kana Kenya nĩyalika mũfumonĩ wa syama mbingĩ, kũkĩlilikanwa kana KANU nĩkyo kyaĩ kyama kĩla kĩtĩkĩlye nĩ katiba kya ĩvinda yĩu. Na nĩvo ngwasya, tweethwa na thĩna wa kyama kĩmwe kĩkalĩle Akenya, we nĩweeyumisye vo mũvaka ethwa nũmwe wa ala mokitĩaa Kenya ĩvĩndũke, na katika wĩa ũsu wake nĩtwathũkũmie ĩmwe katika ĩla yetawa NCAC, ĩla yamanthaa katiba keũ. Na aendee ũu mũvaka esa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Kwoou, ithyĩ nĩtwaasya vanene, na kĩla ndonya ũkũlya andũ ala onthe atongoi, kumĩlĩĩlya mũndũ kwenda ũtw'ĩka MCA, kũthi kũvika mũndũ kwenda ũtw'ĩka president, tũkaatĩĩa na naĩ sya Kibaki, ũndũ wasumbĩkaa, tũkeka nesa, tũkeka andũ nesa ĩla watataa kwĩka andũ nesa, tũkethukĩĩasya andũ, tũkathũkũma na ala angĩ onthe tũnyuvĩtwe ĩmwe, nĩ ũvĩndũ wa Kenya. Kibaki, kando na kwĩtha aetie mawalyũku manene ta kĩsomo kya mana, maendeeo kyondo mwĩta ta sekta ya bodaboda, o tondũ Kibwana ũnũkũelesya, aendeea kũlilikanwa ta we mũsumbĩ wa mbee kuma ngalĩko ya ũlei kana opposition kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndiripotea nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga.